Ilan ra kuaning babae pa tagam. Tagam. Ha? Okay. Kan kasi pa babae pa wana na tulog. Sa kore pa puyong. Padudong oh. Sipat kayo. Iki ka patay karon. Wa tay lakay ha. Look. Pagundang na babae. Yehe na. Na nang labar ako ha. Pagsunod na ako tingala ko nahilo man. Uara. Lantawa. Lantawang gatas di apos babae na po yung kita yung tagaan ng manghod oh. Ako na naman pang. Sus na. Nami ka. Sus wala batay kwarta ipalit og milk. Sus pareha lang pud mong duwa. Tagaan ko niya manghod, yapin taong manghod, kaon ko din tawon. Wow, cars. Let's do more. Let's do more. Ready, set, go. Bantog tara nangahilo mong duwa ha. Napapadila tantong sipat ni duwa nimo ka anak. Nagudong ko ganahan ko kita kasi siya ate. Utot ina. Uy, papa utot ina papa utot. Sige na. Ina papa utot. Uy ate, palungon ako na ron. Ito. Papa utot. Say papa utot. Sige na papa utot. Say papa utot. Papa utot ba? Papa, Niko. Ngayog sweldo, papalit og kuan, chinilas. Sweldoan na lang, mangutana pag mawala bay akong sweldo. Luoy kaayo kung kay ano si Inday bitagong dinan man niya. Guawi ate, nagyabrian pa niya pultahan. Ha? Unsa ka maldita mo ana? Tawa papa oh. Unsa ka maldita? Dia pag kuan si ana, ha? Ha? Na di gina masweldoan si ate ron. Ala ayaw dai. Oh, you get that one. Sige, kumain pilo. Dodong! Come here! Dodong! Mapilo lagi si ate. Ay, no, anak. That's... Na? Nantawang sa kasi kang papa? Nagigo na siya giya? Habi. Bus. Sige ron. Na, ako siyang ipakita silik papa o na, gikuhaan ako niya kuan o. Sige ron. Oh, kayam tayo paglabay na pong mga pagkaon. Dito ko ayo ko. Hawa, unsa na pud na magundakan na imong mangon. Dito, get inside dito. Dito. Bahayaw. Uy, dali na. Unsa man taw? Mata na ate. Mata na dodong. Magkikay sa midayon papa. Amping sa Joel, we love you. Mata na abatang kipat. Bugil kayo. Tulog ba? Di ko pang... Ano mata? And nothing else coming through, but it can make me happy. And skies are gray, and I don't know dear how much I love you. They don't take the switch. Mata. Your toys in the basket. Here pa oh. Put all your toys. Sige, put all your toys. Put all your toys. Before ka mag-drink of milk. Put all your toys. Sige, go. Oh, go. Put it in the basket. Simple, put the remote back sa table. Put it in the table. Hoy, dili mo na! Uy, wala pa isang tao. Love you. Ay. Punta papa. Balik ko isda. Dadang! Ano ba kayo ngipon? Dudlan mo na. Mas ko naman. No, ate, ikaw pwede katag. No, ate. You want to eat banana? Ang bebe, kung kanan, be. Eat banana, be. 3 minutes. Tikaga. Nasa kuan. Basog ako isda. Nyawat ang mga Rachel, oh. Good job. Should we try jumping? Let's do it.
Hawak na siyang Ma'am Rachel, Papa. This one, what is this? Cell phone. This one? Yoga. Yo-yo. How about this one? What is this, anak? Zebra. Zebra. Very good. Oh, yes, you're kind of very good na. What is this? Apple. Yeah, very good. This one, what is this? Nana. Banana. How about this one? What is this? Cat. Cat. Meow. Meow. How about this one? Huh? Dog. Dog. What does the dog say? Floaty. Baby kitty. Sige, you go. A, B, C, D, E. D H I J R You want milk? You get your milk in the TV. Oh, you go na. Get your milk. Get your milk. Para mag-drink ka. Dali kayo, mag-ABCD din ta. You get your milk, go. Oh, yes, yes. You get your milk. Oh. Come on, you drink your milk. Yes, you drink your milk. Mag-ABCD na din ta, ha? After ni mag drink og milk, ha? Drink faster, anak. Pamilya no nga kanang nagtutuloy sunod sa simbahan kada Sunday nagasimba kami pero wala mi ko ay sunod sa pamilya ako dili ko mahadlok nga kanang ako nag-exert dili mahadlok nga super sa akong ginikanan pero Cepat kayo, oh. Di pa mo mga tulong mong buha? Ano? Gadang. Dati lang halang. Kuha na lang. Kuha lang din na. Tawang bayo na. Maro kayo. No, anak. Dirty man na. Tuwara na kabuhi. Uy, sa tilang lang. Tara, tilang lang, oh. Paabot lang muna tilang lang. That's dirty. Huwag ipalitan ako gabi. Kita ko ani ba? Pang 8 months about. Tagmahala ko lagi kayo. Tag 99 plus. Tag 99 siguro na. Dalawa kayo. Giganahan kayo. Dalawa kayo. Okay. Okay, no. Mahal ba kayo? Ganahan. Kuhan. Ang gano'n na siya. Walay kulo. Mga on. Nag-abri ko. Tawag dodong papa. Wow, no nga mabok. Ate, oh, eating apple. Dodong po, oh. Thank you mo ni papa. Thank you, papa. Tagaan. Ate, juice. Nagbay ko nilang alphabet. Flashcards. Gawin ka sa letter. Okay, wait lang ha. Apply na dito ng kano. Alia. Oh, so. Okay niyo mo po. Pareho para sa buhok ni Inday. Kanang pulaw color.